Bo ke localmente, no, e atencion por ta mas, e atencion por ta hopi mas. Manera bo sa, nos ta hopi fixa riba riba baseball, pero tin algun otro deporte tambe cu lo bisa bo por buta un luz riba dje. Bo por cu tin hende ta buta echt hopi luz riba baseball, pero tin, por ehempel, door cu ami buta un tiki luz riba atletismo, e cos a pop up, pero tin otro mas ideanan, kisas un tennis, un landamento of un deporte arte marcial tambe tin manera un luz riba dje. Pero ja, mi ke papia over di sèn ku ta e challenge pa hopi hende, pero mi sa awendia si bo tin un bon idea, anto e idea ta wòrdu di like, sèn por yega fásil p'e. Pero mester di en bèrdat mas luz riba dje. Mi ta kere, no mi ta kere, esaki ta den mi kurason. Deporte ta un dje poko luznan ku kada bes ora nos ta manera, laat bisa, komo pais manera den un dip, tin un kos ta bin ariba, anto tur hende ta manera kue rosea riba dje, bai un rosea positivo, anto e kos ta bolbe baha. Anto kada bes tin un sea un deportista ta pik pik, laat bisa Olimpico a pik, despues bo bini ku World Series, Ozzie, Kenley a pik, Ozzie, asina durante aña kada bes ta bin un up and down. Anto bo ta bisa van ok, si bo tin e piknan, dikon nos no por kue e konai hasi un tiki mas grandi? Pa e atletanan internashonal sigur, pero pa e deporte lokal, oh, ya, ki mi por bisa? E forsa finansiero bo ta mira ku no tin manera antes mas. Anto esei ta jammer, pero mi tin wak realidat tambe, ok, gobierno no tin tampoko, sektor priva tambe ta manera den un, nos bisa, ekonomia ta kontraé, dus eigenlijk kos no ta bayendo dilanti, dus sektor priva tambe ta difisil pa bisa tende mi ta duna sponsorship manera mi ta duna antes. Dus tur hende ta man riba otro pa wak van ok, kon nos por saka e koki bai dilanti? Pero ya, mester tin un lus si, ban keda wak e positivo.